Le Seigneur est mon berger. Je ne manque de rien. Sur de verts pâturages, il me fait reposer. Il me conduit près des eaux tranquilles. Et il restaure mon âme. Il me guide par les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même si je marche par une vallée sombre, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Avec ton bâton et ta houlette, et en les voyant, je procède sans crainte. Tu as dressé pour moi une table en face de mes adversaires. Tu répands de l'huile sur ma tête et tu remplis ma coupe. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tant que dure ma vie. Ma demeure sera la maison du Seigneur pour de très longs jours. Seigneur et berger de ma vie, aujourd'hui, j'élève vers toi ma voix avec révérence, amour et gratitude. Ce psaume 23 est plus qu'un passage biblique. C'est une carte spirituelle qui m'enseigne à reconnaître ta sollicitude constante à chaque pas que je fais. Je veux qu'en ce moment, je ne me contente pas de répéter des mots, mais que mon âme réfléchisse profondément sur chaque phrase et que chaque pensée transforme ma manière de vivre. Le Seigneur est mon berger. Je ne manque de rien. Seigneur, je pense à cette déclaration et je reconnais que ma vie entière pourrait se résumer ici. Rien ne me manque parce que tu es suffisant. Parfois, mes yeux voient des manques. Mon cœur se plaint de ce qu'il n'a pas. Mes lèvres expriment mon mécontentement. Mais si je réfléchis vraiment, je me rends compte que chaque besoin essentiel est couvert par ta main. L'air que je respire, la vie que tu me permets de savourer, la famille qui m'entoure, la foi qui me soutient, tout vient de toi. Et bien que parfois mes désirs ne soient pas exaucés, ce dont j'ai vraiment besoin pour vivre pleinement n'a jamais manqué. Tu me fais reposer sur de verts pâturages. Seigneur, dans cette phrase, je découvre la tendresse de ton attention. Tu sais que le monde m'épuise, que mes pensées me consument, que mes soucis pèsent. C'est pourquoi tu me conduis à me reposer dans la fraîcheur de ta paix. Ces prairies vertes sont symboles de quiétude intérieure, de confiance dans le fait que tu contrôles ce que je ne peux contrôler. Je réfléchis et je comprends que bien des fois, je me fatigue parce que je veux être mon propre berger, parce que je veux porter mes fardeaux seul. Mais aujourd'hui, je me laisse guider. Aujourd'hui, je me couche sur ce pâturage vert de ta présence, sachant que là, je trouve le vrai repos. Tu me conduis près des eaux tranquilles. Seigneur, ici je sens que tu me demandes, veux-tu boire la paix ou continuer à boire à des sources impures? Car je reconnais que parfois j'essaie d'étancher ma soif ailleurs, dans les distractions, dans les quêtes humaines, dans des illusions qui ne durent pas. Mais tu m'offres de l'eau vive, pure et sereine. Cette eau non seulement étanche ma soif du moment, mais elle renouvelle le plus profond de mon être. Aujourd'hui, je veux boire de ta parole, de ton esprit, de ton amour qui éteint toute anxiété. Tu restaures mon âme. Seigneur, ces paroles me touchent au cœur, car je sais combien j'ai besoin de ton réconfort. La vie frappe, les déceptions blessent, les erreurs pèsent. Parfois, mon âme se sent mise en pièces et je me demande si je pourrai jamais guérir. Mais tu viens avec douceur. Tu recueilles mes fragments et tu les rassembles de nouveau. Non pas avec dureté, mais avec un amour patient. Et alors je découvre que même mes blessures, une fois touchées par toi, peuvent devenir des témoignages de ta grâce. Tu me guides par des sentiers de justice à cause de ton nom, Seigneur. Je me rends compte que la justice dont tu parles n'est pas seulement d'éviter le mal, mais aussi de rechercher le bien. C'est choisir la vérité quand le mensonge semble plus facile. C'est pardonner quand la rancœur crie. C'est aimer quand le cœur veut se fermer. Tu me guides non pas parce que je le mérite, mais parce que ton nom est saint et tu veux que ma vie reflète cette sainteté. Aujourd'hui, je réfléchis et je reconnais, je ne choisis pas toujours le bon chemin, mais tu es toujours disposé à me ramener sur le sentier de lumière. Même si je marche par des vallées obscures, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, Seigneur. Nous traversons tous des ombres. Moi aussi, j'ai ressenti l'obscurité du doute,
la douleur de la maladie, la solitude des moments où il semblait que personne n'était là. Mais si je pense calmement, dans chaque vallée, j'ai toujours trouvé un signe de ta présence, une étreinte opportune, une parole juste, une force qui n'était pas la mienne. Ces ombres n'ont pas détruit ma vie, parce que tu étais là pour m'accompagner. Et aujourd'hui, je veux déclarer que je n'ai pas peur de l'avenir, parce que je sais que dans chaque vallée, tu seras de nouveau avec moi. Ton bâton et ta houlette me donnent sécurité, Seigneur. Je réfléchis au fait que le bâton est discipline et la houlette est sollicitude. Deux gestes différents, mais tous deux expressions d'amour. Tu corriges mes pas quand je dévie. Tu m'avertis quand je m'approche du danger. Tu me défends quand l'ennemi me tend des pièges. Et en même temps, ta houlette me guide avec douceur. Elle m'attire à toi quand je veux m'éloigner. Merci de ne pas me laisser marcher sans direction, de me rappeler que je suis brebis d'un berger qui veille avec fermeté et tendresse. Tu prépares pour moi une table en face de mes ennemis. Seigneur, ce geste de ta part me surprend et me fait réfléchir. Car au lieu d'éloigner de moi mes ennemis, tu me donnes la paix au milieu d'eux.